kapatid ang gimmick pag ikaw ay very lucky. Sabado night, Sabado night, sumuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado night, siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night, oh Sabado, Sabado, Sabado night, Sabado night, ito'y bigay sa akin. Oh Sabado, Sabado, Sabado night, Sabado night, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Field Report! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati, Region 1, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 18 minutos. Karon nga adlaw, Sabado night, Agosto 22, tuig 2020. Sabado naman ang edisyon sa inyo siring nga para tuntunan sa grandan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team, aton siring nga mga correspondent sa liwat na Manila siring nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siring kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Ato sinimata kag Durungan Patrol 2, Crosswind Patrol kay na pa nagalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan ang amat-amat kapag dalom sang kagabihon sa naman nga mga eventualities from where the action is. John Diaz mga responder back to back sa aton nga piloto pang Sabado night, Aksyon Nino Bugina. Ato siningan News Center ginaman ni Aksyon ang Defensor. Of course, ang ato siningan mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa ato nga IT expert Aksyon JM by Kim. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad, anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Night Magbanwa, op din nyo ako sa nabilin isa ka oras, 16 minutos nga pagpangalagad. Inyo pala tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Radio! Aksyon! Night Patrol! Masami unang bahin sa atong sining nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule. Sa atong sining nga mga kababaihan, kung abnormal ang
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ang ini mga porsyon sa ato sa pagpangalagat ginadulong sa inyo sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabulubog na ang lakat sang panahon kay mga pag-ulan-ulan kung kaysa hindi tigil malikawan, no? Hindi nga hapon tinag-ulan, porson lang sa Bacolod, hindi bilog nga Bacolod. May porso sa Bacolod ka nagbaskog ang ulan, may porso sa Bacolod ka nagtulot-talit hilang, nag-ulan kadali, dula man, na tungod sang low pressure area nga nakitaan sang Pag-asa kay daw may chance nga maghimo bagyo, hopefully hindi lang, no? Pero ang pagmonitor sa Pag-asa nagapadayon. So sa aton nga mga motorista, medyo extra lang nga paghalong sa pagbiyahe amo ni nga oras sang kagabihon. May curfew kag may Le Corban. Ato kapulisan sa mga nagkalain-lain nga mga police station 1 to 10 nagapatigayon na sa police visibility saturation drive as usual. Ginahiko sa ato kapulisan nagalibot, nagapanakop sa mga nagailinom pa kumo nga may Le Corban, nagapanakop sa mga nagalagaw kumo nga may curfew pa. So para nga hindi madakop pay mo yung sa balay kag magpamusi-musi sang inyo kalimutaw. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:51 na. Check ta nga sa nga patrol 2 Crosswind Patrol sa paglibot-libot ni Akson John Diaz. Diin ang iya sininga ruta. Diin ang iya sininga destinasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yan is Action John Diaz sa Patrol Observation Report sa Sabado Night. Patrol John, please come in. Ay nga Wilson Eric Meng kami sa tutanan nga mga kaakson. Ang patrol ari kami sa may Nara Avenue, Action Eric. Dari bala sa may lapit sa may Robinson's Triangle, Bladampede. Okay. Lopez ay nabot yung ato mga kaakson katultos ang ginatawag nga Nara Avenue. Nara Avenue. Nara Avenue, Nara Avenue, Capitol Shopping Center mo na? Yes, Action Eric, no? Okay. Son last ng 6th Street, Lacson. Kung dire-diretso ka doon sa pinakapunta. Okay. Lapit sa may lulutan, lapakadto sa may CL Montenibano nga Avenue man. That's Nara Avenue lapit, no? Ano nang ginausoy nyo ni action ninyo? Yes. Ano na kami sa sa may dalan Hilado, no? Hilado kami. Sa may Burgos Public Market.
siyang traffic lights. Gasiga pa? Nakaandar sa gyapon. Ay, gali. Ayo, kay ti, para ba hindi mo pinugusto? Basta mga nalipat na motorista? sila magpatay naman ni oras. Hindi man, tito halos, ma-traffic lights pa kulod. Tapos sa dogis na 24/7 man eh. Ay, na. So usually, paglabot sa mga alas 11 o alas 12, para ka-save kuryente, do gina-turn off tagid Manila. Gani. O ginapatay tagid Manila. Pero tari nga instanso sa Maylado, sa labay din namon, magamot sini oras, gagana pa na. Nay, na. Basib lang kami nang ginabantayan niya, dumagi, di ka na patok. Ang laban nito, pero hindi ko iti magana sa pagtapos ng lampuwas, patay na siya. Pag napuwas, be, balikid na be, basib lang kung na yung mabalikidan to, hindi na lang basib pag balikid na karoon lang, ito karoon ka tindog sa uliha sa punta. Gani. Disgrasya pa, no? Oo, muna So, na namo, taling natirada. tubang subong. Oo. Ari madisgrasya ka, gidi kung kulang-kulang ka. Oo. Ay, tiyo, ari din nakastanbay ang mga kapulisan sa ibong tubang. Oo. Sa tubang sa ibong kabalo ka na, no? Try sila ka na gabi, pinanay na kagabi, nga pagpatak ka sa alas 8, ari din na sila. Galibot. Ay, try ka sila ka-checkpoint, ya. Aga checkpoint sila? Checkpoint ka na pang check sila kung curfew, Oo. hindi ka pahalin imo, no? Station 4? Hindi, action rec, yakit ka headquarters. Iya ka kuha ng City Mobile Force Company? Yaka, no, BCMFC, no? Okay. Colo City Mobile Force Company. Yung mga kainan niya ni Inspector Tapang ito sa pang-adlawan ni sila mo, no? MPJ, kasi tapang Mobile Patrol Unit? Oo, pang-adlawan na sila. Oo. Kalabanan, hindi naman nalipod sa ibalo naton nga damo man sa ilahanay. Dani man. Ang ginano to bla, no? Striking Force niya kuha yung MPU eh, no? Oh, na, sila na. Oo. Ting kabalo ka naman action rec nga subong. Kung kato sa natabo sa Banago, sila gito na pinag-standby eh. Gani. Bato sa Ito ila. halos na ito na swab test gito? Oo, pangamiyo, ang tagid nga negatibo, gusto na tanan. Baka bay pa. Baka lagi na positive na to eh. Kaya mo na sa pangilap na opisina, kabayaran na lapit gid sa may old pa lang buildings ang ECPO, Oo, gani. Sa likod. quarters. Oo. Dito man sila naka-sealed off man to. Hindi pa ito pwede ka, kung ano kabalik pa sila sa opisina nila. Hindi pa. Wala pa advice ng City Health Office eh. Why pa daw tapos na guro 14 kadlaw guro na. Hindi naman problema kung di ko sila kabalik sa opisina. Ba't siya ma-check mo sa ato ng quarters, kaya may mga nagalusot ka report sa akong, di ka may mga pulis ko nga itong gimpitalo mo sa swab test ka daw nagaguha-guha pa kung isa? At i-check na nabi kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Oo. Para ma-monitor kaya tinabalawang nga daan may duwa na kapila nag-positive na police. Sa mga tapulamati, tabla nga may nakaibalo nga kung may mga pulis giman dira nga gipa-swab test, nga ra sila dira nga quarantine facilities nga nagaguha. Palihog lang ipalabot gid sa concerned police station na para ma-check na da. Ogit, makabulik man sila sa ato, no? Gani, makatindi ba tanan, mabantayan man sa mga officers nila ning mga gipitan sa swab test kag quarantine mo. Ani man ang sadakit, nakabaluan man ni mga pulis sa dami matagsa ka mga assignments. Gani man. Sa subong nga gabi, arit sa karanda di kagti. Why ka live da? Feed the live video? Ay kami nanaog sa patrol. Kay ibawal di mag-standby sa lakyan. Oo, tipo may labot sila. Okay, sa silang lugar da? Sa sining lugar. Okay. Paul, kung mag-abot, maglabay ka dire, kung kompleto lang man, ipamove ka mo nila, kay kaina nag-park kami, na sila nga diretso lang, kay para kung ligwa ang lugar. Ang pulis sila kadak sa checkpoint. Pulis tapos, social distance sila kung mag-conduct. Okay. May pamakoton lang sila sa inyo. Was nagkabit megaphone? Wala na ako sinarek. Kung magpadalo sa sasakyan, Hindi, distansya lang? may ara sila megaphone. Oo. Megamay sila nga ginagamit. Usually, may ara sila face shield mo, may face mask. Face shield, so kung layo lang sila. Distansya lang? O distansya, kumbaga doon may sort of, may pagka-taas ang tingog. Pero pamakoton ka lang Manila, sir, din kalin. May document ka da, or ano ba, din ka nagkadto. May motor, parahan natin, simple palapitan ka na nila eh. Kung motor, di sila man gapon, nagsunirek. Distansya lang? Wala sila, distansya lang, wala sila kakapyot sa lalaki sa persona. Okay. Distansya lang sila Japon, pakita lang nila, no? Tapos do ang galibot, tag isa-isa lang kon motor. Mga four-wheel vehicle, tag duwa or tatlo, kay piyak-kapiyak nga bintana. Ano usually kinobra nila, ini-part man sila protokola. Gani. Para lang hindi na magdugang pagit ang sa ila naman nga hanay. O makita sa aton nga mga kapolisan, no? King of COVID-19, karon nga gabi, nakasluyanay kami ni Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Vice Kapitan kay may 19 ka mga residente kag frontliner sa barangay.
Nag-negatibo action na sa COVID-19. Lagi ko nga balita, according kay Kapitan Madeline Diaz, siya makaubla 19 bla, negative. Okay. Mga nadala ni sa contact tracing, iban, mga frontliner bla, sa Okay, hospital. Oo. Negative sa COVID-19. Oo. Ayun ang development sa sa iya, kay tinapamatutaan nga hindi contagious sa iya lugar dira, Oo. ng balatian. Kay timi nagdugang nakagabi, ay isa ka doktora sa Pedia Accelerec, positive sa COVID-19. Oo. Sa isa drakador, mga isa naman call center agent, pero is pa man kunudugin dala na blangadaan sa ilang kompanya na nagpartiniser sa lugar, kabi bilang isolation facility or quarantine facility. Pwede Kapitan Madeline Diaz, sa mga panahon budlay kayo magsulod sa mga ospital mong tingin sa hindi mapasugot o kundi magbaton ang mga ospital action Eric. So sa kabilugan, sipon ko do 21 na ang mga COVID-19 positive cases sa barangay 18. Pal niya, sobra to nga do naka-recover naman. Ulat na lang matapos ang 14-day na home quarantine para ma-discharge o kung makagwa na abi kan sa quarantine facility, mga area daw nga iban, tugin pang lift naman ang Oo. field of action Eric, no? Yes, barangay Kapitan Madeline Diaz. Pila ng pinaka-total number of confirmed case sa Barangay 18? 21. 21. Dugang haling kagapon. Pila? So, bali ang kahapon, dua. 2. Isa ka call center, Oo. at isa ka doktora kagabi. Inisaya nga call center, hindi na ako mag-mention. Mm. Kay Kumo, wala na may mabaton nga hospital mo. Oo. Ika nakadto ka pa. Hindi man to siya mag-ano, kaya nag-ubo-ubo man lang siya. Tinadlukan niya ang ilayang call center. Nag-ibiyag sila nga makapangita sila facility. Nag-pick up sila mismo, may doktor sila. Nag-lisensya pala mga movement, cobraction dyan. Oo. Nakalisensya ko na tanan sa kay doktoratan. Kasa ako na natuon ang mga move ko. So, ang namin lang, kay nag-take care yan sila ang ila tao. Okay. Na daloon nila sa facility. Kaya kung maglantaw ka bala sa mga aksyon dyan, luwas consentomatic na siya nga, binya nagalain, nagigya matyak. Oo. That's the reason na nga makanto ka sa hospital, dalong ako nga facility. Ano nga maayo nga facility, at ito, hygiene kit nila, kumpleto sila. Oo. Wala bulong. So, Ang meaning, si bulong gali, i-isolate ka nga dapat, i-quarantine ka nga, hindi ka makakadto sa ibang nga tao. Para ang imo si Kagaw, kapalikan ko to ang call center, lalaki to siya or babae? lalaki. Lalaki. Iling kagabi naman niya, doktora ni siya, no? Babae. Oo. Sa pedya, di din siya nga ospital, dili Oo. lapit man? Sige lang, bala. Okay. Okay. Ato bala, bala. Oo. So, Kap Subong, Hindi naman tabang kay Oo. Kagano, bala. Subong, lantaw naton, kung isip-isipon mo, Kap, sa 21, ni pila na ning naka-recover man? Ang ako niya nga pag iti sila nga ang kahapon ng ating call center, may ginabat siya ka nga, primero gilanat siya, dato okay na yung fever, dato nag-kubo na lang siya. So, halos patanan ang patient, halos ang bago ko lang kagabi, hindi ko pa ma-update Subong, kaya po sila kahapon, ang last ko kagabi, si patient number 21, swap sila damo as in. So, Okay. parang kanila resort dahil nakalasig. So, makita ko, isa lang siguro, hindi naman kay ang si call center ni ibu-ubo ka lang itong iya mo. Oo. I-compare mo siya sa una to sa patient ko, kag si 6, 7, 8 ko, amo-amo man lang ang ginabasya kung subong normal na tanan. Sa nabatian si Barangay Kapitan Madeline Diaz ang Barangay 18, no? Okay. According sa iya, amat-amat naman dara, no, naka-recover ng COVID-19 positive patient sa iya man mismo nga barangay. Damo-damo man galing kiti importante na amat-amat naman Accelerec. Gani. Kasi ang iban siguro ulat-ulat naman na makagwa para magbalik naman dara sa normal na sitwasyon sa area sa Barangay 18. Kabay pa. Unang pangamuyo ni Barangay Kapitan Madeline Diaz. More than that, ni double doses ng vitamins. Gani man. Importante yung vitamins ah. Vitamins. Kaya Vitamin C especially. Tara niya pumulo. Dado, man, ng cooperative man in so far. No.
dagtikon ng iban siguro sulod. Oo. Lopod man sa mando ni Cap Mads, no? Gani. Isa ka barangay Sumag. Sadyang sumago kay galing kapon gali may ara na anom aksyonerek. Dugang positive cases. Ay, gali. Ako no 21 na tanan. Kuling diri kay barangay Kapitan Rodney Carmona. Oo. So mapatian mo bala sa tingog ni Kap Rodney nga duging kapoy na sa kapanaway dira sa barangay Sumag. Hindi ba sa kaparad ni Carbona, hindi nagpa-swab test pa ni? Tapos Yan ang resulta swab test ito, ay pa? ipa-resulta Ah, okay. Pati ka ulat sa resulta sina. Oo. Kasi nagabantay man sitwasyon sa palibot sa iya lugar. Teo, pero si Kapitan nasa balaya naka-home quarantine. Lang naka-home quarantine. Pero no siya magyapon nag-supervise sa barangay? I mean, why siya mag-designate nga OIC lang anay for the meantime? Tanan nga ba nakikagawad ang sa rekla kami nuligay man. Ate, okay. Ito araman sa iya, nga linyata, no? Hindi pa ba tayo, may mga mga pulo permahan ka tayo siya, hindi ka na mapaiwag sa mga makatok sa balaya mo. So I think to administrador black sa Administrador ang nag-perma? Jan? rekla. Ha? Jan? Okay. Check the section dyan sa Special Comia. Tatay, no? Okay, Special Comia, check the section dyan, kay Dula. Buat ko lang i-check kay action dyan kung ang system sang pang barangay, dahil sa barangay Sumag, kung bala may aragin task nga taga-perma si Kapitan Carmona, considering nga nagpa-swab test siya, kung way pa man kagawang resulta, kung may gin-assign sa bala nga tao, lang kung may mga importante nga mga dokumento, nga perma sa Kapitan, kung may gin-designate siya, kung ining sining nga barangay administrator sa sining problema padara nga nagaatubang sa mga officials ng barangay, no? Especially barangay Subang kati si Kapitan Carmona nagpa-swab test kati medyo may ginabatsyag mga daw hindi maayos lawas siya, no? So muna nga gina-verify ta kay action dyan kati ang sa barangay Mansilingan si Kapiko ang gin-designate siyang first kagawad dyan si Kagawad Anhaw. Action dyan? Yes, Actioneric. Insofar, wala pa man nakamit lang si Kapitan Carmona. Okay. Kasi yung individual, get na-assigned, perma, based sa mga papeles sa ibanta. Pero most probably, ikon mga sa isip, ang number one kagawad, usually gina-assign nila. Like sa may barangay Mansilingan, si Kagawad Panoy Anhaw, kay Tido ginapalo nila siguro protocol man ang Actioneric. Oo. So, mo ba na ang mahimo nga matabo dira sa may barangay Mansilingan, no? Okay. Wala na way sining kay Kapitan Rodney Carmona, resulta lang man yung ginaulat-ulat kay mong kagopuli mag-negatibo sa para karanda din na naman siliwat. Gani. Kapangalaga naman dira sa may barangay Mansilingan, kaya ang pinaka sitwasyon nagsinadra gali, ang anom ka mga nabagong ka-positive, ang isa direksyon na nag-positive, ang kahapon ng resulta, Okay. ang muli sa bala ang amay, sa duwato bala ka mga polis ka nag-positive sa COVID-19. Okay. So sa ila, da balay sa mga polis ngayon, do anom na sila. Oo. Ang confirmed dira sila balay. Okay. May ari pag reaksyon na nga sa piyesta home na sila mong Oo. nga senior citizen. Oo. Ang isa reaksyon na ka persona may ara man nga nag-positive, I think it's Purok Pag-asa. Okay. No? Pag-asa, Barangay Sumaga. May ara man dala sa may Purok Brotherhood. May Purok Brotherhood Actioneric. Nga nag-positive sa COVID-19. May isa dala ka nag-positive nga isa ka social worker sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Okay. 24 anyos ini siya nga babayi. Ang sa isa ka purok, duwa na sila mag-iloy, nag-positive sila sa COVID-19. Nalaptana na sila sa isa man kauna na nga frontliner nga una na nagwa ang resulta nga positive sa COVID-19. Mayara pa kita nga ang iyang asawa, ang iyang nanay, kagang ilang himata nga lalaki ang nag-positive sa COVID-19 nga nalapdan Manila, Action Eric, no? Okay. So all in all, 21 ang confirmed positive cases sa Barangay Sumag. According kay Barangay Kapitan Rodney Carmona, maisa na ka-persona nga naka-recover git sa balatian mo na sila ang patient number 1 sa Barangay Sumag. Diyari sa Barangay Kapitan Rodney Carmona. Pila ka ni kabilog gid tanan kap ang sub today lang. 5 prong isa lang, matanin mo, galing sa wife ng report Japon. So subong lang ng adlaw 6 gid tanan. Oo.
Bali, ano na ka pangilabak? Ang isa lang daan na nag-obra sa Corazon Luxing, Oo. social worker, Babae ni sa kap. babae. So, ang 5, nakuha na nila sa mga nagpositive man. Kasalagan, puro kasalagan, Oo. puro brotherhood, kag Sista Homes. Okay. So meaning may contact sila kap, no? O close contact kinatanan, ang Ang 5. ang 5, bilang ang brotherhood, 2. Cross contact sa taga-positive na isa. Sa kasalagan, 2 man, cross contact man sa positive na taga-gobra man sa Corazon Luxing. Okay. Natatay sa mga pulis, tubla. Oo. Daw, ika-anom na sa sila, balay nga na positive. Kap, ining taga-regional hospital sa dinis nga porokya. May gugmaon sa likod lang sang simbahan. So Kap, subong ang ining anom ka mga nag-positive. Ano nila status subong Kap? Diin sila. Wala pa nila kuha, kulwaon na sa buwas guro kung karoon na, mas quarantine facility. O kulang tahon gali Kap, ini ang nag-positive nga 5 local transmission nga nakuha nila no sa mga una nga nag-positive na gid. Sa brother no, tawag local transmission na tawag na balang dito na niya nakuha. Kap, may idea ka kung ano ni sila lalaki, babae, ila edad, abi? Ang subong tiyang sa obra na sa Corazon Luxing niya, 24 years old na. Ang sa brotherhood niya, nanay sang positive na utod. Okay. Ang utod yung lalaki or babae, Kap? Laki. So, ang sa kasalagan, ang asawa sa guro. Asawa niya, sa nang isa guro, o Lativia. Pero lalaki or babae, Kap? Laki bayan lang isa, laki sa bayan. Kap, ng all in all subong as of broadcast time, pilang inyong total 21. 21. For the past 5 months, grabe naman ang atong palaway. Tanan-tanan lang ayos sila kooperasyon nga pag social distancing, no face mask, tanan-tanan na lang ang protocol sila ayok lagi. So daw siban sa way lang. Gaulat pa sila guro may matabo sa ila eh. Kundi nga ito nga pagkabay ito rin may nga ti koopera ng triyapon kaya masunod sa mga health protocols. Iti ang virus ano lagi sa palibot tatong di ilan lang disiplina self-disiplina lang kitang ilang nga palaming da kaya kung hindi sila mag-disiplina sa kagulingan nila dako nga porsyento nga malalatan sa COVID. Actually, nga batian sa Barangay Kapitan Road ni Carmona, it's Kasanaga, no? Oo. I stand corrected ang purok mismo sa may barangay Sumaga. Okay. Kaya makol mo bala, ang amusin ang appeal ni Kapitan na hindi na pagulaton pa nga matapikan ka mo kag magsunod ka mo sa protocol nga ginaayo sa barangay. Kaya di ko matapikan ka mo, yun ang mas problema kag ina-action na reka. Lapadan sa barangay Sumag man eh. Lapad man sila cover, damo man nila nga mga pumuluyo dira man mismo sa may barangay Sumag, no? Amala duha ka mga barangay nga aton ging na check karon man gabi barangay 18 kag barangay Sumag norte kag sentro ka bahin naman sang syudad sang Bacolod. Karon nga gabi aton panyempo nami man mapangpaang nagaling ang panahon. Wala ning delikado ka medyo mainit-init ang panahon eh. Basib lang karon nga gabi nga kibot kita magtipon na naman eh. Sadya gid dapat alerto lang aton tanan nga mga kaagso, no? Pero karon nga Sabado night supposedly mo gani ang pinaka the best night para sa aton mga kaagso pero ano na kay ang curfew alas 8 sang gabi, sundo na lang nato, no? Kasi, wala man inom kay ti may liquor ban man, ti sa inyo lang rin balay naman eh, pahimunong lang anay, temporarily, no? Kaya mag-cooperate lang sa pila ka mamando naman nga ginapatuman sa gobyerno. Panayon ang paglambihong sa aton nga mga kapulisan, patrol car sa police station number 2, under Police Captain Leos Topao, karag that day man diri sa may Lacson area. Gat-text ka sa kundi si Sir Ben Salvason. Yung Sir, tamyawan lang kami da. Para naman sa guro subong driver. Siya sa mong driver. Sa subong driver Si guro ay, no? Sir Ben Salvacion. May gabi lang da, sir. Halong lang, halong. Halong lang gina, halong. Tingala ko doon gagapapito, pito, kagigina pag sumalangay ito sa dalan kay ay ben sa kay Police Captain Armelin Vargas ng station number 8, may gabi lang. Kamusta dra? Oy amigo, kasi si Police Captain, ako si Sir Hendran Blas ng station 6. No, bumayo gid ang galibot ng susubong under Police Captain Elmir Bonilla. Mga kaagso naman ang pinakasitwasyon sa palibot naman sa sulad sa Bacolod karong gidna mga gabi. Bantay pinakamasyon balik na natipon sa patrol sa pagkitabalan sa gihapon nga naglabihong sa pila naman ka mga dalanon sa palibot sa sulad. Sa tataran mga kaagso tandaan na isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa Tulawa sa mga paguyang o
Patrol ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayo, salamat kay Action John Diaz. Observation report sa Patrol 2 Crossword Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Pila ka mga update sa COVID-19 nga nagkatabo diri sa bahin sa pila ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Gindalay na ni Action John Diaz. Ang report ni Action John Diaz sa Patrol 2 ang inyo man ginadala kagradulong sa kalawan sa life extension. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Gaman ang update sa sining kaso barang paglutang to kagabi sa kay Eduardo Garcia dara sa may San Juan Street, Purok Sigay, Barangay Doste. Nag-expire na to si Eduardo Garcia kagabi pa mga 8:43. Gindeklara ini nga patay ni Dr. Don Dayot sang Riverside Medical Center. Ti ang investigasyon sa station number 2 nagapadayon suno sa hepe nga si Police Senior Inspector or Police Captain Leo Istopa. Amo ni siya ang hepe sa station number 2 nga padayo nga nag-imbestigar kag siya mismo nag-confirm sa Action Radio nga nag-expire na kagabi ining si Eduardo Garcia nga natiruhan ka napatay dira sa may Purok Sigay sa Barangay 2. Latest update natin, Action Eric, ang aton nga biktima nagtaliwan sa Action Eric around 8:43 kagabi. Amo nang initial report ng aton na investigator sa subong Action Eric padayon Japon ang pag-gather sa witnesses at mga possible evidence para sa amo nila incident Action Eric. Anong mga motibo sir nga ginauso nyo diri? Action Eric, ang aton ding motive diri ito sa personal motive Action Eric kag mahambal na natin secondary ang illegal drug Action Eric. Paano ka mo sir nakahambal nga one is personal? Sa personal na motive Action Eric kay based man sa aton nga pag-interview sa iya ng mga himata sa iya utod Action Eric, posible mayari ni siya Action Eric nasuya ni siya Action Eric kag siguro may dugay na nakainit ni siya Action Eric kay sa pagpamangkot nato ni sa iyang utod may ginaistoryan sa Action Eric sa iyang cellphone nga do permilan sila kalalisay ka ginapamangkot siya utod nga kung sino na hindi niya kita Action Eric mahasad kung ano ni ang identity sa ginastorya niya. Hindi ginatago i-Action Eric sila. Sa naman Action Eric, ang aton na victim ni nakagwa na niya siya Action Eric last 2016 Action Eric kay na apprehend ni sila sa last 2009 sa pag-ilar man sa kaso nga 9165 Action Eric. So bali dili po tanan sa nagatutok sa duwa ka mga possible anggulo nga pwede nyo maangos pagpatay sa iya. Iya Action Eric dira kita tutok kag
padayon ang aton nga pagpangusisa actionary dito sa area kundi natabo actionary. Balik ako sa parte sa personal nila naman, may mga kontak sa sila nga lugar, sir? According ni siya Uto da actionary, may doon hindi ni sila may pagtindihan ay malasang iba naman ang mga tao kado mainiton ba lang ang tao ni siya actionary. Kaya dahil mainit, oo. Amo pa na actionary, pinapagaluman natin kung sino ang mga possible niya ng mga kontra dira. Dira kita ma-focus na sa aton nga investigation actionary. I heard na daw may pagkakutos ni ko, sir, ang napatay ni? Yes, actionary, according ni ganit siya nga utod nga amo nyo doon hindi ka magting, amo na sa actionary ang palay tayo na siya utod. Hindi na tamangkot naman kung sino bagit mga full-time actionary. Dahil na siya ang ego is ni, sir? Mayari na siya ego portion sa iya na agtang actionary. Anong armas ang gamit, sir? Posible? Ang posible naging gamit actionary na pusil kaya tungod wala kita ni may na-recover na empty-shell actionary adon deliver pag mo pero kung paano kita posible 38 kag mas lagi pagkitan ni nga kandakan autopsy o galing ang actionary ang pamilya malibad na magkandak autopsy sa ato na investigator kaya nag-request naman kami mo. Medyo daw ga-refuse sila sa autopsy. Yes, actionary, sila man na diretso, process ang Japon namon para ma-buligan sila actionary. Ang suspect ni sir, why di sa may nakaka-description sa inyo ni? Ang suspect niya, bigay sila description actionary, wala na pahatag na sa kay hindi makilala. Kasi tungod nakatabon, masang itsura actionary, ito magbinaka-mask Ang motor lang din nila, actionary na-identify ang mga witnesses na ginakdal nila. Why does there CCTV sa lugar, sir? Amo pa nang i-check na muna actionary kay posible ba maka-request kita ni sa mga establishment nga may CCTV para ma-review man nato actionary. Ano, sir, ang appeal mo, sir, sa pamilya, kag-assurance mo sa pamilya, at the same time, kung may mga witnesses na ano ang iayo mo sila, sir? Yes, actionary, kami ka pangabay man sa ila na mag-operan sila kag buligan nato ang ato na investigator kag sa mga nakakita may ibalo kami nagpangabay sa inyo nga makipag-angot ng samot kay para masulbat ni ang amonikaso kag likewise magaan man spesya ang pagkamatay ni isang biktima nato actionary. Sir, salamat gid, sir. Thank you gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, si Police Captain Leo Estopa, ang hepe sang Station Number 2. So muna ng appeal ni Captain Estopa sa pamilya sa napatay nga kung may mga information kamo dira nga makuha or may mga dugang kamo dira nga ihibalo sa kamatayon ni Eduardo Garcia, please coordinate lang sa opisina ni Captain Estopa. Sa mga witnesses dira nga nahadlok lang maghatag sang ilang hinabalawan, sekreto, ipalabot lang kay Captain Estopa. Amo nang pinakasimple nga appeal ni Estopa sa aton dira nga mapumuluyo sa Barangay 2, particularmente sa Purok-Sikay Barangay 2, nga dara na ang natabo ang pagluthang kagabi sa kay Eduardo Garcia. Dua ka anggulo, one is sa parte sa personal, basta may tao bala nga naakikid bala sa kay Garcia, bala kay tiya mo tong hambal ko kay nasa pamangkot ko Estopa. Nga sining ko sir, basta may ang bati ko may pagkakutos ning napatay niya, oo. Ning konfirmar na siya sining utod. Ang parte sa drugs siya ti nakaagi man na siya priso tungod sang drugs, no? But nevertheless, inatanan mataod-tao sa police naton once nga may mga information lang ka magasulod kaya kabalo ko ti isang kapasidad, kabilidad ni Captain Estopa sa mo ni mga sahi isang kaso why yagid inigila pabayan. Ginatinguan na sa police station number 2 nga bisan paano masolbar pero ti kung limited na mga information nga makuha nila ti da medyo mabulubulay ng police naton. Importante diri nga ang kooperasyon gid sang pamilya. Okay? Ayos!
Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:23 na. Kada sigsang oras ta magkuano dalagan do pag nag-init ang buli ko di sa pulong kuan to do. Damo na. May gabi dira kay kumpare ko Armando Arquio sa may Escalante. Nagapaurok-urok si pare ko Armando Arquio sa syudad sang Escalante. Noted ko rin imo din information na. Kaya dayo ni Bilaong da and family nagapaurok-urok sila da. Pamati sa aton si Maninoy Mae kag si Maninoy Chari Salvacion, si Manong Mario Verdifrado kag si Manang Linda Verdifrado. Nagapaurok-urok man pamati. Kag sa aton dira nga mga tagpalamati man sa Valladolid, labi na gid kay Toto Samuel Castillo Armita, ara sa kapulaw-pulaw pawa. Pamati diri sa inyo para tuntunan. I-check tara mga report na gikan sa atong sining nga mga correspondent ang ato na interview sa kay Police sa Captain Leo Estupa. Ginadulong si sa kalawan sa DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Magbanwa Lagos, si Elmer Almorato sa Carlota City, Barangay 2, ka-monitor sa aton. Si Jetro Bilonyo kag si Bernard Tabino, ginatamyaw lang ni Milo Huyatid Amit, may lang kuno dira nga pagpaurok-urok. Unang ta report live gikan sa Minor Negros, Cadiz PNP Connection, Police Report Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger, maing gabi, please come in. Yes, Action Eric. Yes, Action Eric. Okay. Yes. How are you? Action Eric, maing gabi sa yes. mga aksyon. Gari ko nga kung nga lugar, okay. Pigaw ko ang bubod siya na nag-off ano ng signal ya? Hindi, ang kung kita nga lugar kay ko ka bloka kay sa ano ko sa akon nga kwarto bla. Okay. Sa isolation center sa amon nga syudad sa LGU. Okay. Okay, mati subong under monitoring ako eh. Ay, gali. Oo, Action Eric, no? Ini bangol Action Eric sang bago nag-positive sa syudad sa Cadiz sining patient number 50. Jer? Oo. Dali lang, anong hambal mo to? Bago lang gid? Bago lang gid tiyasin ko, ari ko subong sa amon dire nga quarantine facility. Ay, ara ka subong? Oo, kahapon pa. Kahapon pa nga no, tabusin mo na batsa ka sintoma, no? Wala man, galing kay close contact ako sining patient number 50. Uy. Sa syudad sa Cadiz nga nag-positive kahapon. Ay, juste. Kay bayaw ko ini siya, kag bana sa akon sining manghod. Pamilya mo? Pamilya ko Action Eric, no? Para sa informasyon sa katon mga tagpalamati. Okay. Sa ini siya bayaw ko ini, kag bana sa akong mga originally, taga Nueva Vizcaya ini. Kag pariho ini sila sa akong manghod nga teacher dito sa Shanghai, sa isa ka universidad. And last year, Action Eric, nagpuli na di manghod ko sa bahin sa nga syudad sa Cadiz, of course, no? Kay mabata siya. Okay. Kaya actually, saging kasal ni sila, drama gani sa kampustuhan, sa itong 3 years ago. Okay. Sa kaduan ni siya mahulugan na ako manghod. Pero bless man sila sa Ginoo, kaya ang ila sini nga, dahil katatlo pagbusong niya, abe, kapid.
Yes. Kapit. Oo. Puro lalaki, kag subong 10 months old na. Oo. Diri siya nagbata, nagja-July pa lang diri na siya nagkanto, nagpauli na siya. Oo. Manay, British Shanghai. So, nagbata siya October 2019. And then, pagka November, ining nagpositive pero nabayaw ko. Oo. Nagkanto man din, no? Alin sa Shanghai, pagkanto man sa Deris Cadiz. Oo. So, sa November, and then pagka December, nagbalik niya sa Shanghai, nag-process ang papers ito para siya nga lawig na bakasyon kay gusto niya man nga maupod ang iya nga bata sa asawa dari sa Cadiz. Oo. So, natabo sila nabalik siya mga 1 week lang siya sa itong December. Na before Christmas, ari na siya di. And then, naka-experience siya for Dinagsa Festival sa January. Oo. Pero super buot kini nga pagkatawag bisan pa ganito nang wala pa COVID sa una. Kung siya nagkuha balay kay puson blagag, swerte gid siya kabuto ay bisyo. Kaway labo siya mahuloy-on mangguro Mahuloy-on generic no, pero teacher na siya actually ang iya gini nga kurso is Masscom ni sa Media and Broadcasting. Pero wala na ma-practice kay nag-teach siya dito sa universidad sa may Shanghai sa China. Okay. So, from there, wala na sila balik ang plano na total mag 4 months old ang bata. Dalo nila kagupod ang ako ni Iloy kay isa ko magulang bilang babysitter abi. So, February 2020 ang mutong kanila okay na ta mga ticket nila, may mga visa na sila pero sila ka business na cancel dahil nila sila nga flight. Sang nagligad lagi na generic nga si Mana nakita nilang ilang ala sa invitation sang Shanghai government kaya nag-request ang ilang sila nga ang university nga pabalikon imbitahon ang mga teacher nga wala rin tayo ng lanon dito sa teacher. So arang ilangalan, so gusto niya mag-process ng papers kaya kinanglan siya magkanto sa China Embassy sa Manila agad nga magkuha sa special visa. Kaya ang ilang visa hindi na pwede bisan patuod nga wala man mag-expire. So nagpakaisa akong bulig kag ginassistan ko sa Merkules pizza 19 nagkanto kami sa Barangay Hall agad magkuha sa una gid sa barangay certificate nga tidra siya nagalin na barangay din nagkanto City Health nagkuha sa medical certificate and sa police para sa travel authority. Okay. In-arrange man naton ang iya sininga pag sakay man sa Ruro pakadto sa Dumangas and then may masugat siya Dumangas to airport kay iya sininga nga flight is sa Iloilo siya kay na fully booked na ang Bacolod to Manila. Pagkalit cancel na talaga, supposed to be buwas na ina, no? Tungod kay pagkaaga naman Huwebes, siling niya sa akon, kung pwede tani maka-drive ako sa salakyan, pakadto sa Bacolod, kay mapaswab test silang apat, upod ang duwan nilang kabata, twin, ang asawa yung mangud ko. So, siyang Huwebes naman, alas 4 sa kagahon, alin kami diri, more or less siguro mga 4:30, nagabot kami dira sa Queen of Mercy sa hospital. Okay. Mga alas 6:10 action Eric. Pagkatapos siya yan, nagwa siya, agad mag-field up sang form. Kag ang ako, ginabalan man ko sang naka-PPA man itong staff sang molecular laboratory dira sa Queen of Mercy nga i-park ang salakyan malapit dito sa ila sining cubicle. So gin-park na kung kaya plano na nila nga hindi na po panaugon ang mga bata. Okay. Kaya dira na lang iswab. So ang nagapanaog lang to, mula ning bayaw ko, nga naka-facial face mask man siya. Okay. Wala lang gali siya naka-gloves, sabi, kag naga-filled up sang form dito. Kag dito man siya gin-swab sa cubicle, pero ang ako niya manghod, kagang iya sining duwa ka mga bata, dire gin-swab lang sa salakyan, kag in short, ako, ang ako mangod, ang duwa ka bata, kag ang ako magulang nga nagabantay man sa bata, wala makapanaog sa salakyan, dira lang sila gin-swab, only that ang bayaw ko lang nakapanaog. So, amoy na generic nga kahapon, sa hapon, nagtawag sa ako ng sales officer kung ano ko, ining nagpositive kay gutib ang asawa. Siling ko bayaw ko, siling niya kay nagpositive siya jer. Siling ko kung nagpositive siya dok, ako ang driver. Siling ko ngati, mag-amon na jer, kwaon ka manamon, kag ginalon ka to sa
St. Andrew. Pero prior sa pagkuha sa imo kahapon, why kasang ginabatsag jer sa lawas mo man, ano? Pati wala. Kaya Oh, ligid niya pag sugod-sugod sa COVID ni, why kuya may ginabatyag bisan. Galing kati, bakod mo sa imong immune system. Pero anyway, sa pamilya mo, pila ang nag-positive, siling mo? Isa lang, kay ang tatlo ni nga ginswab, Oo. negative sila, ang Negative. asawa kag ang duha ka bata. Okay. Amo na galing nga pala isipan action Eric, kay man, kunara na dangadan ng COVID sa amon, sa balay. Oo. Kaya ang una yan ni action Eric, kinakos-akos yung dalo-dalo, yung ginalukal, bata, yung kagasawa mo. Okay. Kaya dapat kinagpa-swab test lang apat. Although nga pasalamat man kami sa Ginoo nga siya yan nagpositive, ang kabataan wala. Gani man. At least siya daw gamay-gamay lang damage bala. Pero daw pa pala isipan ka tama kay kung sa balay na dapat sila gin nga apat magpositive. Gani, Kami sila ni Mamang ang magulang ko nga dara guys star kay wala naman ko star. Oo. Pero kuya, hindi Si- sinabi hindi man sila kasi wala man sila nagpa-swab test mo. Si mama mo kung isa pa ko utod, wala na pa swab test sa Roger? Actually schedule kami. Oo. Ginakuha namon nga base ko. Pila ka mong schedule dapat i-swab test, pila ka mo? Si nanay mo, utod mo, ikaw? Anom kami. Wala pa mo ma-swab test gano, Wala including pa sa kami imo? swab test. Wala pa. Sa schedule, boss? Ginakuha ito nga buwas or sa Martes. Oo. Ang una Martes, pero may ara naman nga buwas naman. Pero schedule. aside sa imo nga ka sa quarantine facilities, daw na sang ibang mong pamilya nga na quarantine? Why kaya nga mo to compound nga mo na ginasaran na compound sa actionary ka nga mo na ancestral house kag may ang ako mangod nagbutang man da balay ang ako mangod butang man da. Okay. So gin lockdown to subong may barangay tanod ga bantay. Atong inyo balay, assistant house nyo? Okay. Gin disinfect ang amon gin original nga balay. Ati mayo gid, Kasi bata kuno to. Tapos ang mga tao to sa disinfect nyo itong lugar, ara man ang pamilya mo sa sulod, wala gagawa-gawa. Ara to sila yan, duha ko kumanghon. Okay. Galing kasi ang restaurant ko kay Kumo, dari mga puli, close contact ako, nag-stop ng operation, gin-lockdown mas lang sa kabataan. Okay. Ang ako to duha ko baka nga nagarinta ko to balay, sa balay namon nga ginarintahan man, nga aran duha ko bata, may mga sawa kag duha ko kapo. Say lockdown man sila dito kasi dito kami kada hapon, kada gabi kay pangamuyo kami to tingob ng pamilya. Pero wala planong syudad nga pati pamilya mo to nga na lockdown ipa-swab test man para sigurado na black sa Roger raw. Actually, may ara kita interview kay Dr. Maria Victoria Ibanez para nga at least maka-explicar man ang sinerika. Gani. So, una dire ang ipayag ni Jer. Dr. Maria Victoria Ibanez. Antes ang imo ng interview kay doktora parte sa kaso muna. Okay ka lang da sa quarantine facilities? Ate, gapasalamat ko aksyoneri kay kanamit ng pagkaon Ay, mga pagkaon. Mga muna ng inistoryan ng COVID, mga pagkaon. Mainit ulo ni mag-init ulo ni Kapitan Diaz kay monitor sa subong pa padala ka pagkaon damo da kun pagkaon lang kulang si muda. Hindi ano ang buot mo silingon anong silingon nga okay. Ang sitwasyon mo da para sa ako hindi gidya komportable kasi lain gid nga upod ko to si Ira to sa amon. Oo, hindi ka komportable pero pagkaon do komportable kada ya. Ang pagkaon, wala nga masami ko mabatian na sila nila daw kuhan ko ng pagkaon, sigaw. Okay. Ligo na hindi man ko Ate ginbawi ginbawi sa hindi komportable mo subong plus ang pagkaon nga namit ito nagbabalanse kada. Daw mo na. At least sa imo immune system to kabakod abi, daw mo na. Ate, hindi ba ka immune system kaya? Roger Gutib pa ya. Way ni galubad kasi may ang ato mga DJ Ramon number 1 kami diri nga pamilya mo sa Action Radio. Kaya nakibot ko sa balita mo, abi ko na lawlaw mo lang. Nakibot kami sa balita diri subong nga gabi sa imo. Anyway, ang amon nga pagpangamuyo jor nga hopefully manginnegative ka lang kag ang pamilya mo deres. Amo na nang amon ginapangamuyo di sang imo pamilya sa Action Radio. Mo gani man. Iba galing ka comment pala sa Facebook kay why kami kabalo karon lang kami gabi kabalo kag siguro si manager guro may makabalo sa sitwasyon mo subunda. Actually sa News Direct correspondent. News Direct base way makabalo guro. Kabalo man siya, kabalo siya. Kabalo siya. Okay. Daw nakibot lang ko kaya na surprise ko pala nga sining ko of all people nga si Action Roger Gutib pa no. Anyway,
Ti ang COVID dyan, may nakapili mong, no? Hindi, close contact mo lang ako. Yan, hindi ko yan positive, ha? Amo gani na, hulat lanay na, yung mga badalaan ta kapag kaon ko sa lampusa ta ka kroos ang connection karon. Ano ka magpadala na di karon sa ayuda? Di matangkan ko na sila karon. Ano ka man mo? Hindi mo na pwede ko na kaluluan eh. Ito bilokal mo kinako pa mati mga amigo ta. Ginapanawagan ko mga amigo na si Roger Gotib, bako may maluoy ko padala ka pagkaon kay si Roger Gotib da. Ano niyo daw mga sobra de padala niyo ng paliyog dira sa quarantine facilities sa Cadiz City, no? Ayo. Ang advice ni Kapitan Madilin Simo Axel Roger na inom kay kuno vitamin C gid, no? Ate ari mayari ko di. Oo. May vitamin C mo na importante. Oo. Oh, sini ni Kapitan Madilin Diaz niya mayo kon age na kay mahuya siya. Oo, may rason. Ganito, amo na nga mga amon ledger na sa Action Radio family mo ang amon prayers nga kabay pa nga kabay pa nga walang blah kasang COVID amo na mo gina pangayo i-swab test comment Facebook ko niya sir i-swab test ka kabay pa nga negative amo na blah ang the rest na pamilya mo ang comment Facebook niya sir suportahan ka naman sa prayer sir, be strong and think positive kundi think negative ngao tingnan mo think positive diba si mo positive lao yati mo nag-iwo na nga sa bagay amo na yung mayo Jer amo na ako sa totoo lang personally karong gabi ginpabilib mo gikuak sa Roger mo kay sa totoo lang ang iba nagaluya na naman pre ikaw gahiri ka pa no anyway kisa gali kay titatak mo na gid man no tamo na nga mga prayers nga kabay pa nga hindi ka lang mag positive think positive mo dapat negative gid no kabalo ka Eric si Pedro kundi gipalakat ni Jesus Christ sa tubig kaso nalunod siya kay man lagkong balod way na sa tulo kay Jesus Christ sa balod na okay amo na nga nalunod siya tulog sa COVID nalunod to siya kay man tulog yung balod na si Jesus Christ way na sa tulog to ang focus siya bala ang faith niya nadula na to kay Jesus nadula na iti karon amo na yung COVID ni tapos dira tayo matulog ni way patato niya yung COVID na patay na tato amot panawagan tadra sa mga fans sa Roger Gotib base ba sila sobra ka mo ng pagkaon paliyog lang padala man ka mo sa iya kay chimpo na ninyo nga magpadala kay Action Roger Gotib si Toto Albic po gani si Toto Albic po sila niya noong matapos ng imo nga circumstance sila niya one battle ta na sunere ka. Iling ko to, pwede padala mo lang na daddy kasto. Ay, sadya tako ni Anyway, doon nakibot ko sa balita mo karong gabi ba doon nagluya man ang lawas ko sang report mo karong gabi ba anyway kaya mo na amo gana jera no may man kay twist bisan paano ara ka ta sa mayong sitwasyon Ate, pasalamat Hindi pa napabaya. Una bes, hindi pa napabaya si mo ang mga official sa Cadiz at the same time si Lord ara kay gatoy-toy sa imo. Ate, gitu. Nang gina-mention mo ya sa nga si Lord way ginaya palto siya. Yes, Action Roger. Sige lang. Salamat, Action Eric. Sige lang kay pabalot si manager nga basta ko makapail busy kay bidari litson sa imo para na mo litson. Hindi na lang Action Eric, gina-analyze mayo ni Dr. Maria Victoria Ibanez. Kung sa diin nakuha, kay mag-ginsugid ko sa iya ang history mo. Pisiling niya, paano man, niya grabe na ganyang local transmission. Ari nga iya, sini nga pagpayag, sili una, pag-analyze kung di ang gawa ang COVID. Doc? Ano naman naman dyan, kasi ang your wife, pag yung buwa ka bata, mag-gative sila mo. So, naman, most probably, magsipag panahin mo sa hospital, magsibala ng number sa bilang viral and mas base bala na agad na hindi ko lang naman scientifically kung paano niya magkatipid siya. So, may probability ko siya lang yung isang process na palang kapipos niya. So, very of this.
Basta nga dito na sa Bacolod pinagpasyan sila. So, most probably, symptomatic na niya siya eh. Wala siya nang nabaksan. Correct. Ang hiyang hindi ko bilang abon hopefully, so nga po nga po, pag-siya, ang talang tiga sa surface na yun, hindi naman makita na yun. Hopefully, wala din sunod din sa yung system kung lawas siya na nakadevelop sa symptoms. Dahil naman yung napangamuyo ka, nakabay pa, nakamo lang gid niya. Kung hindi pa yung viral load mo, volunteer, hindi ka man naman baksan mo. Kasi daw, ang ina ba lang na-infectivity nga, pagka-infectious mo, gusto nila maigo naman gid lang. Ang mga may na-compromise ng mga tayo, dahil ng mga tumulang. Kung ano, ito bang, ang common nga, agad sa morbid, kasi may palito niya, area ng group sa mara ang mga edad na. May mga hapok, asthma, mga diabetes, mga high blood, ang ibang may cancer, mga cases din. So, na rin inambay ko kay ang buwa ka bata kasi yung sawa yan, negative. So, most probably, kay nag-claim naman sa WHO yung prevention. Kasi that time na nag-practice, siya nga nag-block sa hospital sa laboratory. Kasi minaklo sa blood. At yan mo lang din nga, pero hindi ko muna siya confirm. Pero ang obvious ng gibaya, nagiging local condition. Wala sa kabalo, sa mga bebere sa kabis, sa mga nakuha niya, ang nagtulog ko mo. So, pag-analyze lang yan ni Doktora Maria Victoria Ibanez, kundi ng ginkuha. Na ang swabbing at sunerek, sunod sa iya, mga 5 days sa sa ginswab. Ang pasyente, of course, dala na lang kami. Sino ang i-swab sini, dala pala itong gin-lockdown. Ari ang yaman sini pagkayag at sunerek. After 5 days. Kaya siyang isip mo from the time na swab ka, kasi may isa siyang makablo at siyang swabbing sa mga close contact. Kami nang repeat sa sila na swab. So may repeat sila. So, subong kahit ang bilog ko ng mga balay si Mamang, ang magulang ko nga nagabantay mo sa bata, ari man sa sentro, i-swab mo daw. Actually, muna ganito, tungod isilig mo, close contact ako, kung dapat tungod pa quarantine, kaya ari mo doon sa sentro. So, may swab test mo na ko daw. Oo, mag-swab kita kasi sa inyo, sa Marcos Madlaw. Ikalimanag Madlaw. Hanggang sa pag-swab sa iyo. How about Doc, ang balay naman ko sa Ributor naging lockdown ang compound sa Subong. May pamilya sa kumanghod kag isa man akong kamanghod ka din. Ano matabuo sila doon sila? Iswag man sila o ano? Hindi ko sila madala sa Subong kaya may mga ko sa inyo. Although sa kamukha compound sila makapiliran sa mga general contact lang kayo hindi sila sa kabalay. So, mahulap ko sa result pang isa na sa balay na ako, bibigay ko ng mga balay. Once may nagpositive na ba, di ba na pa ba yun na sa mga swab niya sila naman? Mga parte sa swab test. Now, alin sa Bacolod Accionary Class 8, alas 8:20 kabot na miskadis kay way ganit sa oras dinner na munda mo. Nagbalik kami kayon, di na tayo mga pitapit, pulis na yun. So, pulis kami alas 8:20, dari kami nanyaga sa lapitan kalanan sa karinderya. Di karoon dito sa karinderya, kaya damo ka pamangkot, kaya damo nagbakal, kaya damo nagkaon na time, pamahaw sa natabo to. Di, ariya ang explanasyon ni Doktora Maria Victoria Ibanez, parte man sinesang nagkataon sa karinderya. Yung mga pamilya, alam mo sila sa balay. Gumaman din mo natin sa mga kauturan mo. Nakakalang sa balay. So, mas strict kong quarantine ng gibanay. Hindi pa nga ba lang balay sa kapalamat hindi ka mo mag-panic. Kaya nang hinasecure ka man yung padala ang mga close contact or general contact. Kung baga na-identify na dala namin, hindi kami mag-wear sa makakain, hindi kami sa karinderya, so hindi kami yung makonsider as close. Or even general contact, hindi kami makonsider. So, if someone lang niya there on close contact mo,
Ang tao, may kabataan, hindi na sila considered close. Yes na lang there, kung may mga swab test, mag-positive. So, ang kaming sample din mag-positive ka, ang ina naman tayo kag kabataan na muna mga ato ng swab. Para naman tabi sa pamilya, mati sa kumpang. Kung mag-positive sa paminalay ni isang inabayay, na sample nagbalid din ng positive ba, hindi pa na lang sila sa kumpang, dati na lang swab. So, amo na action Eric. So, ang antik action Eric sang nabalaan ko nga amo na nga ang akon bayaw nagpositive kag akon driver sa to. Close contact ako, nakapagunting ako. Nakapa-carwash ako. Dason may isa ka engineer nga na istorya ko sa pangapi. Nga pagtapos pangapi, ibiaran niyang kape, tagaan niya pag ikaw pag-gasolina. So, salamat sa po siya. Tagaan niya po, bossing ko, bago nga kwarta, di ba? Di, ambot ko na, no? Pero sila yung doktora, ang karinderya open man na, hindi mo na aircon. Kag ang barber shop, ngagin pa guntingan ko, hindi man siya aircon, kundi open man siya. Kag naka-facial na ko na tayo face mask. Kaligi kakasong akon nga face mask, kag facial siyang napagunting ko. Pero ang barbero, naka-face mask man. Pero kay doktora, dahil naman pagdagantingan dyan, open space and say. Naka-face mask ka, naka-face mask ka. Ang barbero, naka-face mask man. Datang well-ventilated, kaya hindi open. Pag wala ka po ng bigay, kang isa ka ira. Dali ka lang bilagyan. Dahil ang hindi akong sinabi na close ka ng bigay sa isa kang lugar. 15 minutes ka sa close na ako ng lugar. Bet and view, kung tayo, mabinigin natin dali ka mo. Hindi natin close contact. Within the 15 minutes, close na area, dati ba niya kung wala ka mo na. Ito yung sabi niya. Kaya dahil hindi ka mag-record na consider na ang burger shop dalawang lockdown pa. Dahil kung dahil sa kategorya, sa criteria, wala sa mabili, wala sa mabili. So, amo na action Eric, no? Access na explain ni doktora. Ganit. Ikaw matinar ka mga 14 days? Depende sa kay sa ni doktora kung mag-negative ako, pwede na lang kung magpanayon sa home quarantine. Okay. Eh, bilo ka, Eric, na mo maabot sa Lunes. Gani. Mga ilisay. Pati nakadamo din sa gipreparar sa mga naka-PPE ng mga staff dari sa St. Andrew. Okay, mga silingya, kung okay na, pwede lang ma-continue sa balay home quarantine. Okay. Anyway, Eric, sige salamatan ko git Kapitan Ugol sa pag-atag man siyang suporta sa balay. May mga suggestion na di Jer sa akon manong niya si Axel Roger Gutib, sinong Mario Berdi Prado, bulas niya pa imnon ta si Axel Roger Gutib damo tubi, tapos buta ka mo kuno juta yung asin ng tubi mo Jer, kaya makabulig-bulig mo na kuno. Sige, salamat. Sige, kay I will do that kasi daw mayo na, no? Baka damo ko sa concert mo ko kagaparakak si Roger, no? Oo, gani man. Isa ka na kabalo ko, may plano ka na eh. Wiset! Si Kapitan Tony Almarina man Blacket, nagtawag mo ko sila nga si Iases, ang akon to nga mag-iloy sa kalendarya, hindi sa kanwa. Oo. Nga, kung ano mga balaklon bala, si Kuan Man, kung kap may gibilin ko na sila nag-isa ka milyon taga isa, kung ano mga balaklon nila kap. Ay na, no? Kuliyog lang ko kap, Liko, kada bakal na sa tanod mo tang ila. Liko, nagtugon ako na nga taga-antag sa kalibo kada lakat. Nga tip bala, sa alam at kapitan sa mga tanod. Siling ni Albic po inulan na negative na sa si Roger Gutib. Kaya Kapitan Big Boy po, salamat ginakap sa Barangay Son Forman. Kaya raman ang duwa kong bata may tawag. Amo na basta mayo ka nga tao dyan, damo kaya kapalakas, mo ko nagabuli gid eh. Oo, gani, mara. Kaya, doktor, sa iban nga siling nila, di lang paglawaga. Oo.
Nya hindi lang paglawaga, pero niya Siling- hindi mo siling niya ni- pagpa-quarantine niya daw ganansya sa Disney. Sili ni Toto William Prias kaya concern man si William Prias mo. Sila niya tuob si action na Roger sang init nga tubig nga may asin kaya niya makabulig-bulig na. Okay. At salamat gina ako kay mo. Kung manakaroon kay... Nya kung hindi madala sa tubig nga ininit nga mga may asin nga ginatuob, tuob ko na kung kamangyan. Kamangyan. Oo, Okay. parang mga Pero hindi lang ako magkamang. ayo. Damo gid ka kabalaka sa Max Roger, damo ka tek sakon dio. Salamat kita mga nagkakabalaka. Indikasyon nga damo gid ka palangga simo. Kag damo ka pangamuyo nga hindi ka pa madula sa kalibutan, kay damo pa ka misyon. Ang ibanda nga nagkakabalaka, kastukas bisis ka lang na. Ay, kapag mabuhi ang ato ni. Oh, sino to Samuel ko niya go kuno Action Roger ah. Oo, gali. Anyway, aksinirikta mo na ang aton pinikasayan. Ang pasalamat man tati bay kinamo sa naga pangamuyo gid bala no. Para man di sa aton. Kag kampante makusunerik nga negative kay nga. Anyway, ako ya ever since kabot mo si Bayaw, ay kung nagani ka agito pa siya pungko sa balay ko magkantukos balay mo. Gani man. Dason ang iya gani nga pinaka-close contact ba sa asawa negative gani. Gani man amo na. Ako pa nga nag-drive man ako isang salakyan. Naman na siguro may istorya ko sa COVID. Ganun ko isa na. Ano ko manimoy ang bidman? Nalapot ko na bidman. Ayo di purma. Ay, Diyos ko. Kaya na nalaigon niya bid ka. Sige ah. Jer ka keep in touch lang sang update tara sa imo para nga makabalo man kami diya. Ari pa din nga ako nga sudan pinarito lapya kag manok ko ito ko kao. Sigurado ko mabaha ng pagkaon si mo ya, sigurado ko niya. Ate ang ako nga dato isa ka umaga to ga tulo luhay ang pagdala tinapay sa peanut butter. Ligo peanut butter lang dalugaw tinapay ang luha mo din lang. Ayo. Kaya niya talagsalag ko nung ugangan nga prosakon mo. Wow, palang kita. Swerte man ang umaga to. Bili-bili lang kay magabot Disyembre may bonus na partihan sa ikaw. Generic update ko lang malakati. Ari di ang bangkay na ni Zara Alvarez sa Sitio Kalipan, Barangay Tinampaan, Barangay Bangkiruan. Okay. Ang Iagali Lubong, Gariman sa Public Cemetery sa Pizza 26. Ang schedule kaya sininga Lubong. Anyway, tiyan mo na, pila na to ka mga update sa generic. Napakituloy ko to kay Sir Mansuito. Kasi ko, sir, kung may mga blita, sir, patahay ko dispatch report, yan ko di ko kagwa diyo. Oo. Kabalo na si Major, si Colonel Kuan, Mansuito? Si Colonel Mansuito, kabalo na, sir, itawgan niyo mga kugina. Ati, anong plano ito? Mapadala sa? Nga, napabot-abot niya yung mga padala ko na, bro. Oo. Pabot-abot mo, kung may patrol car gini-gini, no, bro, daw, may gindulong mantus lang alain niya. Okay. Oo. Basi buwas ah. Tagalabay tricycle di ko, ari na. Oo. Hindi ko libot tricycle pang dulong mo. Oo. Iba niya pang dulungan, no? Ako lang wala. Libo ko lang, hindi. Set. Ikaw base, aran na guro. Ba kabatisa? Ako na, sinari ka ito madulong nga report. Ako ko pagkapakadto ko din ni Doktora, Jer, ipasugat ka na namon. Ligo, Dok, hindi na ko pagsugat. Dok, PPE nga na, Dok, kung mga tao, di ba panik ni Corona, kung lang makadto to. Ati mayo man. Talong na sakyan ko. Ati mayo man, te? Oo, sige, pagkabot ko din sa gwardiya, pag-arya, sige, kuha ko man ako Christmas ko dali, para makilala nila ko. Oo. Yo, si Roger, ari ka man, nga may interview ka, sir. Hindi, masulod ko na, hindi pwede masulod, sir. Oo. Kung tingin pasulod ko din doktora, kaya pa-quarantine ako, hindi mo ko pasudlon. Oo, te? Kaya gali, yung tawag mo siya si Roger Butem, kung nakuha niya ako, POM.
pati mo nagbantay, hindi magpati. Yes, sorry, sir, ikaw lang kami POM nga nagkanto din na ikaw lang mo. Ay, Sige, tinawan tali ko nanugin ka namin niya. Oo. Tiyan mo na yun, namit yung magli. Ayo. Sila yung doktora diyan, gipainan sa katakwarto nga ikaw, gin, kaya tika ko, ma-report ka mo Japon, kaya tika base magka-COVID ka, kundi ka mag-report na. Sila yung doktora Ibanez, kung baktan mo gito, kami mo dok, wala pang COVID ka, kundi ko ka-report sa Kadlaw, gilanat ko. Ako na ginanawa, report ko, kaya pas na sa akon nga pag-ginhawa mo. Siling ni Valencia kinit niya, actually, kung mag-positive siya sa COVID, mo gin-kwarta, ya. Hindi man. Hindi man. Wala yung positive ba? Negative lang ba na? What is money after all? Yes. Oo. Gusto na. O sige, tapusan lang yung mga oras ko mag-inubos yung oras ko. Action Eric. Kaya kasaysayan ko Action Eric. Bueno, padala talaga ko sa porting ability ko, mayo pa eh. Porting ability ng istorya. Hindi pa man na makapasar magamulan na. Sige. Wala yung balita ng mga informasyon sa aton tinigmadulong madre sa aton tinamtagan direkta mismo sa St. Andrew Park Place Isolation Center ng local government sa Ciudad Sagalis para sa mga POM. Una sa balita, una sa aksyon. Inaksyon, brother, gutom tig report. Kapakulan, aksyon, radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Believe ko kay Aksyon Roger Gutib, ano? Anyway, why sila nga nagpositive sa si Roger Gutib sa COVID, ha? Why pa man sa katuloy swab test. Ang yayagin na paidano minang kukulingon sa quarantine para nga masiguro, bra, no? Yung ato na niya nga off-down talang sang papangamuyo si Aksyon Roger Gutib na mag-negative lang. No? Pati man ang bugos siya nga pamilya. Kagasalamat kin sa mga tao nga nagkakabalaka kay Aksyon Roger Gutib, no? Financially, spiritually, no? Importante nga pangamuyo lang. May gabi nila kay Wing Wing Tori. Sa kay Alexis Wing Wing Tori. Tamiyo lang mga kasimaryo sa may Valladolid. Si Toto Lodi Eduardo de la Paso. Lantaw sa ato nga live streaming. Salamat kay Toto Eduardo de la Paz. Musta ka na? Damo na. Nung Mario Verdi Prado, salamat sa sining mga advice man na nagapanugyan kay Aksyon Roger Gutib. Ang report na Aksyon Roger Gutib, giradorong si Sakalawan sang MyTC, ang alkala nga vitamin C na papatutan sa eksperto nga Roger Gutib, serwata si Aksyon na Tamon Forte sa iya silinga report, line number 3. Aksyon ta, maing gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may din gabi sa atong mga tagbalangati, subong man sa programa Action Night Patrol. COVID-19 update, Aksyon Eric, gikan diri sila sagay. May ara na subong 60 ang konfirmadong positibo, Aksyon Eric, kag ang aktibo 19, kag ang naka-recovered is 41, Aksyon Eric, kag ang PUN nagapabilin sa 113, Aksyon Eric. Ang ika-51, Aksyon Eric, bangod nga nagligad 50, subong nadugangan ini siya
tang pulo gid ka persona action rate nga nagpositibo. Ang ika-51, 19 ang edad, lalaki, taga barangay Odsagay, domestic helper, asymptomatic. Sabi history, gikan ini sa Talisay City, nga nagpauli. Bangod sini action rate ginkuhaan sa ting RT-PCR test sang 18 Agosto 20 nagwa ang iyang resulta positibo. Ang ika-52, 20 anyos, lalaki sa gyapon, taga barangay Poblacion 2, essential worker, symptomatic, natigayan ni siyang iyang PCR test, RT-PCR test sang pizza 18, pizza 20 nagwa ang resulta positibo. Ika-53 action rate, 28 anyos, babayi, taga barangay Bulanon, domestic, kag asymptomatic ni siya sa gyapon action rate. Kag nagwa ang iya ako naging swab test, Agosto 18, Agosto 20, nagwa man iya nga resulta positibo. Ang ika-54, 28 anyos, lalaki, taga barangay Odsagay, essential worker, symptomatic, kag ginkuhaan siya sang RT-PCR test sang Agosto 18 kag Agosto 20 nagwa ang resulta positibo. Ang ika-55, 54 anyos, lalaki, taga barangay Lupisayna, domestic, asymptomatic, kag kuhaan siya sang PCR test sang pizza 18 pagka pizza 20 sa gyapon nagwa ang iya resulta positibo. Ang ika-56, 19 anyos, babae, taga barangay Baviera, kagin kuhaan siya sing RT-PCR test sang Agosto 18 sa gyapon kag pagka Agosto 20 nagwa ang resulta positibo. Ang ika-57, 28 anyos, kung 21 anyos, babayi, taga barangay Himugaan Baybay, kagin swab test ini siya sang Agosto 18 pagka 20 nagwa ang resulta positibo. Ang ika-58 nga pasyente, 19 anyos, lalaki, taga barangay Odsagay, kag ginkuhaan sing swab test Agosto 18, petsa 20 nagwa ang resulta positibo. Ika-59, 52 anyos, babae, taga barangay Makiling, kag ginkuhaan sang RT-PCR test Agosto 18 sa gyapon pagka Agosto 20 gwa ang resulta positibo sa gyapon. Ika-60 action rate, 57 anyos, lalaki, taga barangay Odsagay, ginkuhaan ini siya sang swab test Agosto 18, pagka Agosto 20, nagwa ang resulta positibo. Kag initanan ang napulo nga nadugang action rate, ara na subong sa isolation room sa mga quarantine facility nga nabase diriya sa syudad sang Sagay. Ginatamyaw lang naton si may gabi, purok-urok gid sa pagpamati sa Action Night Patrol, ang ato sa abyan sa Morsian. Pastor Danilo sa Pantaw po siya panimalay, nga wala gid absent, pamati sa mga programa, kag subong man ang aton dira nga mga abyan sa may store nga bahin, taga Moises Padilla, si Pastor Milden ni Harris. May lang nga gabi, kag amo ni atong madulong nga balita sa sining nga gabi gikan diri sa siyudad sa Sagay. Action Tamon 40 nag-report na sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat Aksyon Tamon Forte sa lawantang report ni Aksyon na Percival Villamor sa Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Percival, mayong gabi, please kami. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati. Alas 3:30 sang hapon, Agosto 22, 2020. Kainalanggid na sang hapon, Aksyon Eric, ang Valladolid Police Station nag-conduct sang bypass operation sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catonina, Chief of Police sang Valladolid PNP upod ang alert team, kag ang Drug Enforcement Unit sang station nag-bypass operation dito sa Purok Pagi, Zone 3, Barangay Central Tabao, Valladolid, Negros Occidental.
Ang suspect diri ginkilala sa kay Pelumer Gigunia I Canzon alias Sting. May asawa kag 55 anyos kag pumuluyo ini sang Purok Pagi Zone 3 Barangay Central Tabao Valladolid Negros Occidental. Ini si Pelumer Action Eric isa ka newly identified drug personality. Kag ini siya nag-engage sang pagbaligya sang droga kag nagviolar sang Republic Act 9165 action na Eric. Kag ini nakuhaan siya posisyon kag kontrol sang aton nga kapulisan na baklan ini siya sang pulis pursubayer sang isa ka hit-held transparent suspected Cebu kag ang nakuha siya posisyon pagid kag kontrol ang isa ka color nga itom nga leader nga pouch nga kung nasudlan ini sang kwarta kag digtuman action Eric nasulod ang 5 ka putos sang hit cell transparent suspected Cebu. Digto na ginsulod sa pouch ang 5 so bali anom ini ka sachet action Eric nga nakuha sa iya posisyon kag kontrol kag nabawi man sang kapulisan ang isa ka 500 piso bill nga amo ang gamit sa pagbayba sa iya. Ang nakuha sa iya nga Cebu action Eric na suspected Cebu nagabugat ini sang 2 ka gramos kag may estimated value market value action Eric nga 13,600 pesos action Eric. Karon ini ang suspect ara karon naunong sa custodial facility sang Valladolid PNP kag nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sa iya sang pagbayular sang Republic Act 9165. Report live gikan diri sa Valladolid Negros Occidental ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Percival Villamor sa Lubanta. Ito sa Patrol 2 Crossway Patrol sa Lubanta. Si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa balik ka report, please come back. Action Eric sa grupo sa Karapatan Negros ang sinseridad sa Philippine Army sa ila naman rin ang pagkondena sa kamatayon ni Zara Alvarez. Ligasyon rin sa Secretary General sa Karapatan Negros kasi Clarissa Singson na may mo hindi ini matuod kag may kabutikan ginamang ang papakita sa simpatiya sa Philippine Army. Ginaligar mo ang kay bangod ng ligasyon rin sa grupo ni Singson, particularmente na ang Karapatan Negros nga ang katapos ang Philippine Army ang ila ginaligar para sa likod sa paglutang patay ng aktivista aksyonerate. So pa kay Singson, mga elemento ginamang sa gobyerno ang may kainit kay Alvarez bangod nga madugay na ini ginapatupatuan sa otoridad nga terorista pangpadayon sa gihapon nga nagapakikbato sa tawhanon nga kinamatarong. Piyak sini padayon man nga nagapanawagan sa hostisya ang grupo sang Karapatan Negros. Di para sa amon kapag-tier sila, no? Kaya sa pagkakatuos lang, wala na kami kaiban nga gina-iglot, no? Kundi ang estado mismo, kada ang elemento sa estado, no? Ang militar, ako mismo ang nagapamatay, no? Sa pagka na Alvarez. Anong naman na doon, halin pa man yung nag-iingat na mga extrajudicial killings, sigurang di pala ang mayroon ng motibo sa pag-inabot kay Sara, halin Action Eric si Clarissa Singson, ang Secretary General sa Karapatan Negros. Balita gikan sa patrol at taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat
Salamat gid Patrol 2, salamat gid Action dyan. There you have it, akabugusan ka pabalaga sa Action Night Patrol program. Sabado night edisyon, magatako pinitiporaryo balik iri sa Lunes, same time, same station. Ato sa lima patrol la unit reporter sa action nga napalagan karabawi sa action na Roger Guti, Tamon Forte, Percival Villamor, of course action John Diaz. Action ninyo bugin ang ato kapiloto sa Patrol 3 or Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Action JM Biking. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sila Sangbago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Guest Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes Tubtob Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ko, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.